Lok mukene ma atamo ni myero acok iye gang macalo donga oto en aye lok pa Mega FM. Wun lutelawa ma kiyerowu i opic ma wutye Member of Parliament, kor wukatti wumed dwonwu i lok pa Mega FM. Mega pe tye maber. Walaro lok ko myero kikwany Mega ko Mega myero odong, eno dong okato. Pe angeyo ka implementation mo tye ka timme. Ento bal ma tye lutic me Mega dong peya kiculo ki mucara pi dwe aryo. Jo ma winyo dwangi odiko jwi-ni, mucara pe. Dwe adi? Aryo. Pien lok tye ni maneja macon kiketo wa i gajiti ni kiryemo ki i tic. Atek. Man atek odwogo gulu, ocoyo cek i bank ma ye ni kicul mucara pa lutic weng wek cen okonygi, kony jo ganggi. Bank otyeko kwero ni cigineca pa atek dong tye dup, dong tye fek, dong gin pe gibiworone ma lubbe ki ngo mukato i gajiti. Gin owaco ni dong gikuro message mua ki Kampala i UBC, i Uganda Communication Commission, ene dong nyo minista ni nga ma dong myero obed ladit ma loyo mega ma patte atek. Bank okwero ko. Lutic tye angama angama. Lok eni-ni lutelawa oromo bino iye ni ngo? Pien bedo calo atek okelo wiye ni pe kiryeme, woro lake-o. Nongo ka oneno culo mucara ka lutic nongo pire ber, ento dong giwaco ni en dong peke ki twero me signing. Gin mukene ma tye atek dong odwogo mager dong ata lawor coyo waraga me ryemo anyaka acel ma nyinge Akelo. In ka dong in kiryemi woko atek, in dok inongo twero me ryemo dano nini? Bedo calo ka dong in kiryemi woko dong in pe tye head boy, Mister Samuel Becker. In dok ka ibino dok icer len kenyo dok idok icako dok kwanyo ryemo assistant head boy woko, dong gerone dong pat i wi lutic. Ryemo Akelo woko, coyo waraga ni iryemo. In dong iryemi woko, in dok iryemo dano. Aryem dok odug laryem. Ci lutelawa me opic, wun ko wuti ki position wu-ni maber, pe dok ma odongagi en aye dok wot i teng bar me coko gang. Lok amega myero kinen ki wang matut, pien ka dong pe giromo culo luticci, an odonga oto, abigoyo cim bot lurema, olanya Gilbert ngagi, wacetu wacako rayo cen araya, moko cumuni ki mutoka, wek kimigi lutic gucam. Pien wa i Baibul kiwaco bene ni ngat moni camo kanya tye iye, kadi wa ngat a nyeto cak gang a Rwot myero onang cinge. Koran dok owaco ma miyo. Koran owaco ni, Pay the worker before the sweat dries. Ni myero icul laticci ma kwok peya otwo. Pe kong ngat mo obino bako layata nio in ineno bene tye ka bakone i caa me cule winyi wek kong dong acit i town. Yaka dong adwogo aculi i caa mo. Koran pe ye. Koran waco ni cul latic ma kwokke peya otwo. Ka nongo gwok business a ngat mo ma nongo mucara galo agala pien business pe tye maber nongo gwoke. Ento cene ka mega ni eni ni kwena to ma kikwano ni weng cene tye iye, advert ma kikwano keny ni weng cene tye iye, million kicul lutic mega. Wun lutela wa ni ko dok wukati ki dwon wu wukonyu gang pien nongo piny rac. Man lega ba. Man lega. Man dwon Honourable Dokta Odonga Oto, political philosopher. Ka ideg winyone, nek koko. Ka iwinyo ma cwinyi ber, nen ngo ma iromo tic kede iye to make the world to be a better place to live in. Ma pat i lok a mucara pa lutic, lok ni mega myero odug cen bot Acholi, lutela wa mi opic olingo ni tik! Calo tye i pyem lingo nyo calo tye i cimiter. Lok amega gitero calo gin ma pire tek. Lutic apwoyowu, apwoyowu weng me medde ki tic. Cwinywu nyuto ni kom cwiny kikome. Ento dong, mm, dong wubio kanya ki wai, mm, dong enoni tetekke dong mito bedo tye. Atye ki gen ni dwonna-ni romo kelo alokaloka. Apwoyo! Man dwon odonga oto.